Peb txhua leej txhua tus yeej nyiam cov poj niam zoo nkauj. Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, hnub no kuv yuav los tham txog ntawm tus poj niam zoo nkauj thiab tus poj niam uas tsis zoo nkauj. Tus poj niam uas zoo nkauj mas lub siab yuav tsum zoo phim lub ntsej muag, thiab lub ncauj lo lus yuav tsum phim lub hwj chim, ho lub nib xais los yuav tsum phim cev nqaij daim tawv thiab tus ntxhiab, mas thiaj li yuav zoo tau tshaj tus tib neeg uas tsis zoo nkauj. Kuj yuav tsis yog txhua txhua tus, tab sis muaj qee leej qee tus mas lub ntsej muag zoo nkauj kawg nkaus, tab sis hais lus siv tsis tau hlo li. Tus nib xais los yeej tsis phim lub ntsej muag kiag. Qhov tseeb txiv neej yeej nyiam tus zoo nkauj dua tiag, tiam sis lub ntsej muag zoo nkauj xwb, tab sis lub ncauj lo lus thiab lub nib xais tsis phim lub ntsej muag, tsis phim lub hwj chim li, ces txiv neej yeej tsis ntshaw tsis xav tau thiab. Hais txog tus uas tsis zoo nkauj mas yog nib xais tsis zoo thiab lub ncauj lo lus los tsis zoo thiab mas haj yam tsis muaj leej twg xav yuav. Tiam sis yog tus uas txawm tsis tshua zoo nkauj los yog txoj kev xav, lub ncauj lo lus, lub siab zoo, thiab lub siab coj ncaj coj ncees thiab mas tus ntawd thiaj li mus yeej tus uas zoo zoo nkauj es lub siab tsis ncaj. Tus uas zoo zoo nkauj los tsis txhob muaj plhus, tus uas ho tsis tshua zoo nkauj los tsis txhob tu siab. Nco qab ntsoov yeej meem ua lub siab ncaj siab zoo, xyaum hais lus mos, ces muaj ib hnub koj yeej yuav mus txog koj lub hom phiaj ib yam nkaus li tus zoo nkauj thiab.